Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Gospel Ministry International hmangin thawngṭha i hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih kan pe cio ko seh. Tutan crusade ah Philippi cauk kan cawng hna i a Philippi cauk hi nihin ah kan dongh lai i a donghnak sermon voikhat tangmi tu cu thazaang peknak lei in kan kal te lai i Philippi dal li caang 12 in ka rel lai. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazei ka hmanh ah zeitik caan paoh ah ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zei paoh ka tuah khawh ko hna. Thawngṭha kan i hrawm dingmi ah nunzia ka thiam cang ti si lai. Tlangpi kan i tar dingmi nunzia ka thiam cang ti si lai. I Paul nih hin nunzia ka thiam cang ti a ti. A biapi taktak mi a si nunzia thiam timi hi. Thlarau lei i nunzia va thiam cu um seh. Minung kan nunnak zongah hin nun hi a cawng zungzal mi kan si. Cu tikah cun Paul nih nunzia ka thiam cang a van ti tikah khin zeizong vialte hi tlamtling tein ka hngalh dih le zeizong vialte hin ka tlamtling khitkhet a tinak cu a si lo. Korin chung zongah a chim i Pathian biathli tam taktak a chim hnuah keimah nih tling khitkhet tein ka hngalh ka ti lo a ti. Cucaah cun dal thumnak zong khan a ṭial i hiti ka ti tikah ka tlam a tling hirhiar cang ka tinak a si lo a ti. Sihmanhsehlaw a ka cawnpiaktu thawngin harnak ka ton caan ah siseh, lawmhnak ka ton caan ah siseh, tam deuh ka va nei ah siseh, tlawm deuh ka nei ah siseh, nunzia le a tuarzia le a ruahzia, a hmuhzia hi ka thiam cang. Cucu kan thiam khawhnak cu a ka cawnpiaktu Khrih thawngin a si ti kha Paul nih a chimmi a si. Le pakhatnak ah zan ah kan chimmi chung zong in dal khatnak tlawmpal ka lak ṭhan i cu nunzia thiam kho ding cun nunzia a thiamtu cu aho si? Asiloah a kan cawnpiaktu cu aho dah si? Zeitindah kan cawn lai ti kha. Le Paul hi kan chim lengmang bangin amah hi biaknak a upat ngai ngaimi Judah biaknak phung kha a uar taktak i a nunnak dihlak cu biaknak ah cun caan a pe i anmah Judah biaknak Moses nawlbia cawnnak ah a caan ṭha vialte a ngakchiat lio tein a pe i cu nawlbia cawnnak lawng si lo a zulhnak lei zongah a khup ṭhirual hawi lakah soisel awk um loin bochan bakmi pa pakhat a si. Le Paul hi a tuanbia an ṭialnak pakhat ah hin Sanhedrin timi Judah nawlbia ning in biaceihnak ah biaceihnak zung sang bik Sanhedrin ti si. Cucu minung 70 thim an si. Cucu annih Judah biaknak phung an i uknak phung ah cu biaceihnak zung cu Sanhedrin biaceihnak zung a sang bikmi 70 lakah cun tlangbawi ngan bik pakhat thim a si tawn i 30 le 30 35 35 70 lakah mi thihnak mi nunnak tiang Moses nawlbia a buar cahmah hi cu lung in che ai tlak ko che dingah ai tlak lo tiah biaceihnak ah um selaw 70 an si ahcun 35 35 nih 35 nih thi dingah ai tlak an ti hnga. 35 nih a thi dingah ai tlak lo an ti ahcun pakhat nawl neihnak in bia khiahnak a tuahtu dingah a ngan bikmi tlangbawi ngan bik pakhat thim si i cu nih cu he cun 71 an si. Le hihi khoika cian thla a rak i thawk le khoika in dah an rak tuah ti hi fiang tein hngalh si lo nain Moses chan lio tein siseh Israel mi hna ram nei loin an rak vah lio ah siseh Moses nih upa 70 a rak thim hna nak khin mah hi a um thaimi a si lai tiah an ruah i cucaah cun nawlbia thiam bakmi hna a fim bakmi hna 70 cu anmah Judah biaceihtu ah bawi bik an si i Jesuh zong an tlaih bak khan tlangbawi ngan bik Kaifa in an kalpi colh ti kan hmuh ko lai. Mah cu ah cun kum 50 a tling lomi hi mah cu chungah hin tel khawh si lo ti si. Anmah phung ah mu. Kum 50 a tling lomi hi tel khawh si lo ti si. Zei ruangah dah kum 50 theng cu an ti ti ahcun minung hi anmah nih an ruah ning ah minung hi a kum ri bak zong hin kum 50 tal a tlin lo ahcun a ruahnak hi patling ruahnak taktak a phan rih lo i mino ruahnak a si rih caah a kum hrimhrim zong hi kum 50 a si lai ti si. Mah cu chung i ai tel kho ding ahcun a pahnihnak nupi a ṭhimi si lai i fa a neimi si lai ti an ti ti si. Zei ruangah dah nupi a ṭhimi le fa neimi cu an ti chih ti ahcun nupi a nei ve lomi pa nih cun nu le va karlak dawtnak taktak kha ai fiang kho lo ti si. Nu le va kar taktak i piatana siseh, dawtnak siseh, buainak taktak lungput kha ai fian khawh lo caah annih cu miphun dihlak aiawh in biaceihtu an si caah nu le va kar piatana a neimi zong an ceih hna lai, buainak a neimi an ceih hna lai. A fiang. Cu lawng si loin zei ruangah dah fa a neimi a si lai ti an ti ti ahcun pa le fa karlak zong bia an ceih hna lai. Zei ruangah biaceihnak sang bik an si caah anmah Judah phung in a nu a pa cu bantuk kha bantuk a simi cu a nunnak lung in che siseh ti bantuk tiang thihnak ding mi nunnak va thihnak ding tiang mi nunnak lak khawhnak ding tiang biaceih bawi bik an si caah a kum zong in kum 50 telh chih si i mah cu chung zong ah cun nupi a nei lai i fa neimi si lai ti an timi chungah hin Paul hi ai tel ve ko ti an ruah. Cheu nih le khuaruahhar ngai a simi cu cu i Paul ai telmi hi zei ruangah dah ai tel hnga ti si. Member chungtling tak ah a vai telnak tak cu fiang tel lak awk cu um lo nain ai tel ti a ruah a si. A si ahcun Paul cu nupi zong a nei lo ah ruah a si. Kum 50 zong a tling rih lo dingmi Paul kha nupi zong a nei lomi kha zei ruangah dah a vai tel khawh hnga ti kha an ruah tikah a si lai tiah an ruah cemmi cu Paul cu atu ka chimmi biaknak a ṭanh tuk i nawlbia a thiam tuk caah mah cucu i Sanhedrin le Tlangbawi ngan bik a chawngte tu dingah hin Paul hi an rak ruah chungmi pa a si ti tiang in an rak ruahmi si. Zei ruangah dah mah cu te cu ka van chim duh tiah cun Paul nih hin nunzia ka thiam cang a ti tikah hin mah cu nunzia a thiamtertu Paul nih nunzia ka thiam cang a ti khawhnak kha Mah cucu Gamaliel sianginn an ti i anmah chan lio i sianginn ṭha bik nawlbia cawnnak ah minthang bik. Mah cu sianginn ah cun Moses nawlbia ah Moses nawlbia an va cawnnak chungah anmah Judah biaknak phung an cawnnak chungah mah nakin a Pathian lei kong biaknak ah cutin khatin nun ding nunphung vialte nun nun zeidawh an cawng. Cu lawng si lo, mah nak upa he i chawnh biak tikah ti vialte tling khit khet tein an cawn dih hnuah kha a si ahcun nunzia ka thiam cang a van timi te cu cu sianginn i a cawnmi na thiammi maw si? Aho nih dah a cawnpiak? Asiahcun Paul nih nunzia ka thiam cang a van ti khawhnak ṭhawnnak cu Judah nawlbia a zulhnak in maw a hmuh timi te kha van langhter ka duh caah a si. Sinai sai hna. Cu nawlbia a cawnnak le biaknak a ṭanhnak le a cawnmi nih cun annih miphun kha Pathian nih a hleice tein thimmi miphun an si an cawnpiak hna. An nawlbia an i uknak nawlbia phung zong hi A mak ngai vemi Judah mi hna an i uan lo awkah a ṭha ve lomi cu vulei cung ramkip nih uknak phung kan nei dih. Cu vulei cung ramkip nih uknak phung kan neih dihmi kan phung vialte hi minung nih suai chommi le tuah chommi lawng te si. Sihmanhsehlaw Judah mi hna cu An i uknak phung hi atu ka chim bantukin Pathian thimmi an si lawng si loin an i uknak phung vialte bia an i ceihnak phung vialte hi Pathian bak nih Moses sinah Sinai tlang ah a rak pek bakmi si. Cucaah ni nawlbia kha minung sermi si lo le Pathian sermi si caah a thiang khun ti an ruah. Anmah miphun zong kan thiang khun, kan nawlbia zong a thiang khun, lenglei hmelchunhnak ah cuarpar an i tan, a nungmi Pathian a biatu miphun kan si ti kha an caw dih cikcek i a thiam dih cikcek ve. Sihmanhsehlaw cu nih cun Paul cu nunzia thiamnak a pe maw? Pe hlah. Zeidah a chuahter ne? Anmah miphun lawng miphun thiang, anmah miphun lawng Pathian thim hlei khunmi, anmah miphun Judah mi lawng Pathian dawtmi ah a ruahnak vialte kha a rak si lo zia kha Damaska hauka ah Pathian nih ceu in a kah i a kawi. Cu anmah biaknak a van hnursuang khotu, anmah biaknak Judah biaknak he cawnpiaknak he ai kalh deuh in a cawnpiaktu vialte hna paoh cu an nunnak tiang lak i an ci tiang hmih dingin Paul nih ai tin i Khrihfabu a hrem cuahmah i kha Stephen hmanh kha lung in chep u a titu pa si ve cang. Asiahcun tu ka chimmi te cu nawlbia rak cawnnak vialte nih cun nun thiamnak cu pe maw? Pe hlah e. Midang anmah biaknak a van hnursuangtu paoh cu an nunnak tiang va lak i an ci tiang va hmih ding tiang lungput hmanh kha cu a rak cawnmi nih cun a chuahter caah cu Moses nawlbia a rak cawnmi le Judah biaknak a rak ṭanhmi cu nunzia a thiamtertu si loin Pathian duh lonak lam ah a zulhtertu a si kha Damaska hauka i Pathian nih au i ceu in a kah hnu law lawng ah ai fian ve mi si. Asiahcun caang khatnak kan zoh lai i cu nunzia thiamnak cu khoika na rat ne tu kan zoh dingmi cu si. Cucaah dal khatnak chungah khan Filipi dal khatnak chungah zeitindah a ti tiah cun Pathian nih ceu in a kah i au i a rian thiang ṭuantu ding le thawngṭha chimtu ding a van thim bak khan anmah Israel mi hna lawng miphun thiang lenglei cuarpar tan mi hna lawng kha Pathian hmelchunhnak anmah biaknak lawng kha biaknak dik ah a ruah i anmah miphun lawng kha Pathian dawt hlei khunmi miphun an si tiah a ruahnak vialte kha a palh zia a hngalhter tikah zei dawtnak dah a neih cang tiah cun Jentail mi dawtnak a nei cang. Cucaah Pathian nih Paul cu Judah mi hna siseh, Jentail mi hna siseh, a hlei khun in Jentail mi hna sin i thawngṭha bia cu aupi dingah Pathian nih a thim caah a rak hmuhning hlun vialte le ka fim ka thiam tiah miphun thiang i ai ruahnak, ka fim ka thiam ka cawng a tinak vialte kha vailamtahnak ah Jesuh nih a khenh chih cang i ka minung hlun vialte cu vailamtahnak ah Khrih he khenh chih in a um i ka thi ti. A thlan ah phum in ka um cang a ti. Sihmanhsehlaw ka nung a van ti ṭhan i Sihmanhsehlaw ka nung ka ti tikah hin atu a nungmi hi keimah ka si ti lo hi. Ka minung hlun, ka ruahning hlun, ka sining hlun vialte cu vailam ah khenh chin a um i phum in a um i sihmanhsehlaw atu hi ka nung. Atu a nungmi tu hi cu keimah ka si ti lo i ka chung i a hong nungmi Khrih le Khrih thawngin a nungmi ka si caah dalkhatnak ah cucaah kei ka caah cun nun hi Khrih a si cang. Pathian min thang si ko seh. Nun hi Khrih a si cang caah cu a nunnak le a nun chung vialte cu a ca i a thi i a thisen in a kan tlanhtu nun hi Khrih a si caah cu Jesuh Khrih thawngṭha chimphuannak ding caah cun ka nun chung vialte hi ka hman cang lai i cu thawngṭha chim thiah ka sinak ah cun a ti. Harnak ka va tong maw, thong ka va tla maw, hremnak ka va tuar a si zongah a tuar zia ka thiam cang a ti. Zei ruangah dah tuar zia cu thiam? A ruang a um. Zei ruangah? Cu Khrih ca i rianṭuan thiah kan si tikah hin a zumh lei lawng si loin a tuar lei le a temin lei zong hi thiah chih ka si ti ai hngalhnak nih khan 29 a ṭialmi ah khan cucaah harnak hremnak a van tuar tik zongah zei a ti zei ruangah dah nunzia thiam khawh le a tuar khawh tiah cun mah hi tuar ding hrim in pei mah hi tuar ding hrim in pei rak kawh ve le rak thiah chih ve ka si cu ti kha Khrih thlarau nih a hngalhter caah thong ka tlak zongah ngaihchia hlah u zei ruangah a tuar zia ka thiam zei ruangah cu thong ka tlaknak hmanh cu Khrih thawngṭha a karhnak ding caah Pathian nih a hman i thong ka tlaknak thawngin hrem ka tuarnak thawngin thonginn congtu hna le siangpahrang in a congtu hna man nih khan kan Bawipa Jesuh Khrih cu Pathian a si an zumh cang i hi hremnak ka tuar i ralṭha te ka tuar ngamnak thawng hin ka rianṭuanpi hawi hna zong nih ralṭha takin thawngṭha an chim puan ngam caah cu har tuar cu a tuar zia hi ka thiam cang dakaw ti kha kha dang a chimmi si. Asiahcun cucu a ka cawnpiak tu cu ho si ti Jesuh Khrih lawng lawng kha si ko ti. Dal hnihnak asiahcun tu ka chimmi nunzia thiam kho ding cun sipuai a tluan lio ngan a dam lio thluachuah kan hmuh lio ahcun nunzia thiam a fawi te ko lai. Job zong si ve ko cu. Sihmanhsehlaw harnak ton lio taktak tluan lo caan ah dam lo caan ah kan i ruahchan lo tukmi harnak kan ton caan ah nunzia van thiam kho ding cun zeidah a hau ti cun pakhatnak ah lungput a dik a hau. Lungput a dik lo paoh ahcun nunzia thiam khawh a si lo. Cucaah cun Pathian nih lungput a dik lo ahcun Pathian sin zongah i lawmh peng khawh a si lo caah Pathian sin i a vuivai tawnmi, a vui hram tawnmi, thluachuah pek caan ah ai lawmi, dam caan ah ai lawmi, sungzatlak caan le damlo caan paoh ah Pathian sinah vui hram a hmang tawnmi Eden in hrinmi sual lungthin kha mah hi lungthin nih hin Pathian duhmi duh ve, Pathian huatmi huat ve, Pathian nih a lawmhmi va lawm kho ve ding khin mah cu sual i hrinmi kan lungput cu a dawn kham bik tu a si caah Pathian nih a theih i Ezekiel hmangin Jeremiah te hna hmangin zeiti an lungthin lung bantuk in a hakmi kha ka lak lai i ka hlon lai i tisa bantuk i a nemmi lungthin thar kha ka pek hna lai i thlarau thar ka thlarau kha an chungah ka khumh lai i ati an sualnak le palhnak vialte zong ka ngaihthiam hna lai i cuticun ka mi an si lai i an pa ka si lai i Cucaah nunzia thiam kho ding cun zeidah hau? Lungput a dik a hau i mah cucu sual in hrinmi Adam in hrinmi lungput Pathian le thlarau lei thil nih a ṭha a timi paoh a rak dohkalh tawntu taksa duhnak lungput kha vailam ah a khenh chih hnu ah Jesuh Khrih tho ṭhanmi lungput cu Khrih cu kan nun cu Khrih a si ti caah cucaah nan lungput zong cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha si seh law cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput cu ti kha Pathian sinak kha tlamtling tein a nei. Sihmanhsehlaw Pathian tluk si kha hramhram in ai zuam lo. Mi tangah khan ai dor a ti. Cucaah cun vailamtah cung thihnak tiang kha ai thim i nawlngeihnak lam kha a zul e a ti. Cu lungput Khrih lungput a neitu nih cun harnak an ton tikah nunzia an thiam cang. Thluachuah an don tikah a nunzia an thiam cang. Thluachuah don kan timi hna hi aw a don zia thiam lo ahcun rawhnak si cu. Laimi hna kan si a fak hi voikhat a ruah lo pin kan van rum colh tikah kan bia a puam colh mi zei ah kan rel colh lo. Harsat lio te i Pathian ṭihzah bu te rian a ṭuanmi nih Chawva tampi kan van neih tikah tongh lomi bia hna kan van tong ve. Nupi pakhat hmanh cawm ai harmi nih chawva tampi van neih i chawva tampi van neih i nun sia van rem tikah mayange hna kawl ti dan kan van i cawn ve le innlak nupi mayange hna kan van nei ve le ka chim duhmi cu thluachuah kan timi zong hi a lungput a hmaan lo ahcun a kan hrawktu thil a si caah cu vialte lak chungin thluachuah don caan ah siseh sifah caan ah siseh nunzia thiam ding cun a lungput kha a hmaan a herh caah nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha si hrim hrim sehla nan lungput Khrih lungput a si i cu nih nunzia an cawnpiak hna ahcun vulei ah hin arfi bangin nan ceu lai ti kha Filipi dal hnihnak nih kan cawnpiak mi si. Pathumnak Paul nih nunzia ka thiam cang timi ah a zeite thla a van thiam rih mi ka van pe rih lai. Tuan ah ka chim bantukin Judah biaknak tang i a um lio ah cun a ti. Moses nawlbia zulh i nun a hman lio ah cun Pathian thiang thlarau nih Paul kha a rak auh hlan ah cun zei bantuk caan ah khin dah miding mifel ah ai ruah tiah cun anmah Moses nawlbia nih tuah ding timi vialte a tuah i tuah lo ding timi vialte a hrial i cucaah a hawikom midang nakin nawlbia tam deuh a zulh khawh paoh le miding deuh ah ai ruat. Minung a van si ve i tuah ding a van tuah khawh lo deuh caan ah khin Pathian he an i pehtlaihnak ah ding lo deuh ah ai ruat. Sihmanhsehlaw dal thumnak ah nunzia a thiam cangmi cu Paul nih ai fian cangmi cu vulei ser hlan te hin a ti. Pathian he kan i rem khawhnak hnga ding caah le Pathian nih miding ah a kan cohlan khawhnak ding ah cun Adam i sual i hrinmi nih minung nih lenglei ah nawlbia a va zul i nawlbia va zulh khawh deuh paoh le Pathian nih miding ah cohlan zulh khawh lo deuh paoh le miding ah cohlan lo tiah Pathian nih hin biakhiahnak tuah rak ti balmi si lo i vulei ser hlan tein Pathian nih miding ah a kan cohlan i dinnak taktak felnak taktak kan neihnak hnga ding caah cun vulei ser hlan te hin Pathian nih a fapa Jesuh cu kannih ca i dinnak si ding kannih ca i felnak si ding kannih ca i thianhlimnak si ding le kannih ca i khamhnak si dingah vulei a ser hlan hin Pathian nih a rak timhtuah cang i cucaah van kan va kai khawhnak ding i dinfelnak kan timi cu minung tuah ṭuannak nawl biazulhnak in a chuakmi a si lo i Jesuh Khrih zumhnak thawng lawnglawng in kan co khawh dingmi hi Pathian nih vawlei ser hlan in a rak timhtuah ciami a si ti a hngalh tikah nawlbia zulh thawngin din le din lo si loin zumhnak thawngin a si ti a hngalh caah zeitik caan paoh ah zei bantuk dirhmun ka phak paoh ah Pathian hmai i ka va dir khawhnak le khamh ka va si khawhnak ding le Pathian nih mithiang tiah cohlanmi ka si khawhnak ding ah cun he tiah ka rak i zuammi nawlbia zulh kha si loin zumhnak thawngin a si ti kha ka theih cang i ka hngalh cang e a ti. Cucaah dal thum caang khat in caang 11 tiang ah khan zeidah a ṭial? Dinnak taktak a ti. Cu dinnak taktak cu minung in nawlbia va zulh khawh, fel khawh, ṭhat khawh ruangah si loin zumhnak thawngin dinnak taktak timi cu kan neih caah Khrih dawtnak he cun zeihmanh nih a kan ṭhen kho ti lai lo i vainam nih siseh, atu caan nih siseh, hmailei caan nih siseh, cunglei vawlei nih siseh, tanglei vawlei nih siseh, uktu hna nih si hna seh, zei thil hmanh nih hin van kai lo dingin a kan dawn kham khotu thil a um lo. Zeicahtiah dinnak taktak cu lenglei in a chuakmi si lo i Khrih zumhnak in a chuakmi si i hmelchunhnak taktak cu niriat ni ah cuarpat i tan kha si loin Pentecost ni Thiang Thlarau kan comi tu hi a si caah thlarau lei ah van kainak hnga ding kai lonak hnga ding caah hin kai fiang cang i nunzia hi ka thiam cang ti ka si. Pathian tahnak dinnak taktak hi ka hngalh cang e ti. Asiahcun kha thawngṭha karhzainak ding asiahcun thongtlak zong ṭhatnak ti cang. Zeizong vialte tuar kho ding, zeizong vialte cungah nunzia thiam ding cun lungput zong Khrih lungput a si hau ti cang. Dal thumnak ah dinnak taktak cu nawlbia zulhnak si loin zumnak thawng in kan hmuh a fiang cang. Mah cu ah dal thum caang 12 in a dongh tiang ah khan 21 tiang ah khan zei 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 dah van ṭial rih. Cuti a si ah cun a ti. Hmuitinh mi neih a hau ti. Nunzia thiam timi cu hmuitinh mi an nei. Ka chim cang bantukin chungkhar hna zong pumpak kan nun zongah nunzia thiam i vulei caan hman a thiam i vulei ah ṭhangcho dingin hlawhtling ding cun tinhmi nei a hau i kawltung pakhat i chiah a hau ti ka theih chim cang. Cucaah Vawlei ah arfi bangin ceu u, nan lungput cu Khrih nih a ngeimi lungput siseh, nun cu Khrih a si, dinnak taktak cu Khrih zumhnak in kan hmuhmi a si ti fian hnu ah hin zeicem dah kan i hmuitinh awk a si ti kha chiah cang. Cu kan i hmuitinh cem dingmi cu khamh lomi hna nih khamhnak an co i Khamh cangmi hna thlarau ah nutling patling an si khawh nakhnga kannih cu a chimtu le a phuangtu le thawngṭha a karhzaitertu kan si i miphun thleidan a um lo. Judah mi an si ah, Jentail mi an si ah, anmah sinah thawngṭha va chim ding cu ka hmuitinh bik a si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cu ahcun zeidah a ṭial rih tiah cun mah cu kan hmuitinh in kawltung lei pan in kan tliknak ah cun a ti. Cuti kan tlik lio ahcun thong kan tla maw? Kan nunnak a liam maw? Hremnak kan tong maw? Lungchehnak tiang kan va tong maw? A poi lo ve. Zei ruangah? Kannih cu hi vawlei ah cun ralzam bantuk men, kannih cu hi vawlei ah cun khualtlawngmi bantuk men kan si caah kannih cu vancung rammi kan si i a ti. Vawlei ah kan um nain vancung rammi kan si i kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lainak kha ngang ngan ngai ngai in hngahhlang ngai ngai in kan ruat i vulei thil kha ruat loin van lei thil lawng kan ruah caah cu kan sunlawinak cu ruat in vulei i thong an kan thlak zongah an kan hrem zongah nunzia ka thiam i a tuar zia ka thiam i a tuar khawhnak ka nei. Zei ruangah? Kai ruahchanmi cu vulei thil a si lo i van lei thil a si caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kan ruahchannak kan inn le kan lo i kan chiah viar ahcun kan inn le kan lo a van cemh ruangmang cun kan ruahchannak a dih ko lai. Kan ruahchannak kha kan fanu kan fapa hna chungah kan chiah ahcun kan fanu kan fapa hna kan ruahchan lo ning in thil a si tikah kan lung a rawk lai, kan ruahchan a dih ve ko lai. Cucaah nunzia a thiammi hna nih cun vulei cu kan khualtlawnnak ralzaam bantuk kan umnak men a si. Kum 60 kum 70 ca lawng a si. Kannih caah zungzal a hmunmi in kan nei i vancung rammi kan si ti an i hngalhnak nih khin vulei ah har tuar khawhnak a pek hna i har an tuarnak chungah an lung a rawk bal lo i a zawmi an taksa a zawt cuahmah zongah a zaw ve lomi nun an nei. Taksa lei in thi lonak nih unau a ṭhen hna i nunau nuva an kan ṭhen i mitthli a tlak cuahmah lio caan zongah a chungah mitthli a tla ve lomi thlarau nun nunzia a thiam tu khan nei e. Laimi mithi kan i ṭah tikah hin kan sining a lang ngai i Laimi mithi ṭah hi a caan ahcun ngaih a nuam lo ngaimi ṭah thawng hna khi um tawn. A thi komi kan va ṭah hna ah khin an nun lio i a daw lotu hna hei ti bantuk ṭah hla in va langhter hei ti bantuk tiang khi lai Laimi kan hmang caw kan thiam ngai fawn cu. Bianeng hi le kan thiam tuk le ka chim lengmang bang. Cucaah cun Laimi kan ṭah hla te hna hi ngaih a nuam lomi ṭah hla tam taktak. Mi va ti hram pahnak ṭah hla hei ti bantuk. A tam ngai cu. Cu chungah pakhat zumtu hna nih mithi kan i ṭah tik zongah kan ka a chuak ding ahcun ai dawh bak lo le a ṭha bak lo tiah ka ruahmi cu zeihme kan sual hei ti phun i zeihme kan sual kan biak zingnu sinah hei ti phun i kan thi le kan loh khi Pathian nih a kan thiter a kan lohter i zeime sualnak kan nei le hi tiang tiang hi kan van a chiat khun ti phun in ṭah hla ka theih caan a tampi. Kha a si ahcun nunzia a thiammi hna ṭah hla a si hnga maw cu? A si ahcun ruah lo tukin innchungkhar pakhat ah ruak pathum zong i ton khawh a si. Ruak pali zong i ton khawh a si. Sihmanhsehlaw mah cu cu bantuk kan ton caan ah a tuar zia thiam ding, a ing zia thiam kho ding cun kan lungput le kan hmuh ning kha a dik a hmaan a herh ka ti kha. Asiahcun cu bantuk kan ton caan ah zeitindah kan hnemh lai? Aw, vawlei cu a hmun lo cu te. Thihnak ram pei a si cu. Kannih zumtu hna nih kan i ruahchannak le kan ruahchannak cu vawlei ah si ṭung lo. Vancung rammi pei kan si le vancung lei kan i ruahchan cu ti fiang te i ai hngalmi hna nih cun nu le va ṭang ṭhennak ah maw, pa le fa i ṭhennak ah maw, thi lonak nih vanchiatnak tampi nih kan i ruahchan lo tukin kan cung i a tlun tikah maw, nunzia a thiammi hna ṭah hla cu aw vawlei cu a hmun lo cu teh kan ton cio ding pei a si cu. Kannih zumtu thluachuakmi kan sinak cu hi nu thi nu pin lei ah pei zungzal thawhṭhannak le kan sunparnak cu a um cu. Cu kan i ruahchanmi cu pei an phak cang cu ti hngalh khawhnak nih khin nunzia thiamnak cu a kan pek ee ti. Pathian min thangṭhat siseh. Donghnak bik cang li dal linak ah atu ka van chimmi nunzia ka thiam cang a van tinak ah khan a hleice tein zei dah si tiah cun har tuarnak ah siseh, tlawm tuk nei ah siseh, tam deuh nei ah siseh, a zei thil a va si man ah khin a ka ṭhawntertu Khrih thawng cun zeizong vialte ka thiam cu ti kha. Paul nih seherh takin nunzia a thiammi hna nun ah dal li ah kan cawnpiakmi cu, cucaah ka dawt i ka ngeihmi ka naule hna, Bawipa chung i nan nunnak ah khan cu bantuk cun fek tein dir ka vu. Nanmah cu kai lawmhnak le ka sui luchin nan si, ka dawt le hna. Cang linak. Bawipa chung i nan nunnak ah khan i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. I lawm ko u tiah ka nolh ṭhan rih ko lai. Dalinak chim ka chim cang i nunzia a thiammi hna lungput cu thil hi a ṭha lei in an hmuh i a ṭha lei in an zoh i a ṭha lei in a zoh i a ṭha lei a hmu khomi lungput paoh cu ai lawmmi lungput si tawn. Lungthin a ngerhngawi tukmi, lungthin a thianghlim lo tukmi, mi ṭhatnak a hmu kho bak lomi khi anmah nih sual an tuah lo zongah mi sual kong an va ruat i anmah kha an thin a hang, an i nuam kho bal lo. Cucaah Bawipa sin i nan nunnak ah Bawipa he nan i pehtlaihnak ah hin i lawm zungzal ko u ti kan duh hna. Ka nolh ṭhan rih ko lai, i lawm u. Zeicaah cu Bawipa sin i nan i lawmhnak cu thlarau ah siseh, taksa ah siseh, nan i lawmh khawhnak le nan dam khawhnak nan thazaang bik a si caah nunzia a thiammi hna lungput cu thluachuah van don caan i vuk tiah i lawmh, tluan lo caan i Pathian sinah vui hram. Israel mi hna ramcar an um i ti pek caan i khim tu ri din. Mana van thlak caan i lawmh, tlawmpal i Moses van do ṭhan i Pathian sin i a vui hram ṭhanmi Israel mi lungput bantuk si loin a ti. Cucaah harnak caan ah tluan lo caan zongah ai lawm khomi nan si ahcun cucu taksa thinlung thlarau ah thazaang nan lak khawh nakhnga nan thazaang a si a timi a si. Jesuh nih zei ti? Thil ṭha nan tuah tik zongah ti Nanmah an cham ṭhan khotu hna ding chungah khan thil ṭha va tuah hlah u. Nanmah an cham ṭhan kho lo dingmi hna nuhmei ngakṭah hna kha va bawm hna u law annih nih nan bawmhnak hna kha an in cham khawh hna lai lo caah vancung i ummi nan Pa nih an cham hna lai ti. Cu bantuk mah a bawm ṭhan ṭhan khotu ding va bawmh sawsawh tham cu zum lotu pawl zong nih an thiam ve kho te ti bak ko Jesuh nih. Fale tang hra van awn caan i i lawmh, thluachuah van don caan i i lawmh timi lawmhnak vialte khi cu ti zum lotu Pathian a thei lomi hna zong nih an neih ve ko a ti cu. Cucaah nunzia thiammi thlarau nunzia thiammi hna lawmhnak tu cu harnak an ton caan, an tluan lo caan zongah, an mitthli a tlak cuahmah lio caan zongah thlarau hngalhternak in a hmuhzia thiam, a tuarzia thiammi lawmhnak nih cun cu bantuk lungput a neimi hna le Pathian ah ai lawmmi hna cu an lam a tluang peng ti lo hi. An lam a tluan lonak nih an nun a hrawk bal lo. An dam peng a ti lo. An dam lonak nih an nun a hrawk bal lo i Pathian sinah vuihramnak nun a neihter bal hna lo ee. Cucaah zeiti thla nan cam tik zongah aw a ti. Nunzia thiammi hna lungput cu thla nan cam tik zongah aw ti. Vuivai lo tein lunglawm tein Pathian cu hal u ti kha. Lunglawm tein vuivai lo tein thla nan cam tik zongah Pathian cu hal u law cu Pathian nih cun kan hal khawh leng kan ruah khawh leng kan i ruahchanmi pinlei minung nih a si kho lai ti hmanh ah an ruah lomi tiangin a pe khotu Pathian nih cun nan thinlung le nan ruahnak cu zeiti hnangam tein a chiah lai. Nan thinlung le nan ruahnak cu lunglawm tein a chia lai i minung hngalhnak a lonh khotu lawmhnak kha fale ruak cung zong i lam khawhnak, ngaihchiat vansannak ton lio zong i Bawipa kai lawm ti khawhnak, zawtnak fada nih a tlun cuahmah lio zong i hi Pathian sunparnak ding ca a si ti khawhnak kha minung lei cun kan chim khawh lai tiah ruah lomi minung ruahnak hmanh nih a hei phak khawh ti lomi hnangam lawmhnak tiang kha Bawipa nih an pek ko hna lai. A donghnak bik caanghranak ka zawn nan ka ruat ruahnak kha nan hun parter ṭhan cah kai lawm. Hiti ka chim tikah hin a ti a hlan ah khan nan rak ka daw lo zong a si lo a langhternak caan nan van neih ti lo tu a si ti Paul nih a hmu thiam ngai cu nunzia a thiammi lungput cu an vuivai bal lo kan nih cu kan vuivai peng i kan umnak hmun ah hin serem te le hnangam te um hi kan i tim lo ve Kawlram kan chuahtak i Malaysia kan van um i Malaysia in nan thlacamnak Laimi kan thlacamnak Malaysia kan thlacamnak Delhi kan thlacamnak cu eh Bawipa ramdang ah kan phakter kho tiah thla kan cam i Pathian nih Europe ah America ah Canada hmun kip ah an kan phakter le Australia ah kan van phan le Bawipa kai lawm tuk Australia ti Pathian thangṭhat i nuam te van umnak khan ai Delhi kan rak um lio te kha hei ti Malaysia te kha rak nuam cem ko hei ti bantuk Australia hi ka ruah ning sila ti phun khan kan um Australia phak hnu ah US phak hnu ah Europe phak hnu ah zei van ti ti le ai ramdang hi ka ruah ning bantuk a si lo ai Laitlang te kha ngai um cem ko e kan philh kho lo e hei ti le ngahring kan dawi le hei ti pawl kha a si ahcun kir ne ti ahcun a huam ding kan si fawn lo cu cucaah nunzia thiammi hna cu an tonmi ah khan an vuivai bal lo i an umnak hmun le ram te ah khan Bawipa nih a ka phakter chan zeidah a si Hika ram ah ka phakternak a ruang hi zeidah a si? Zeidah a ka tinhpiakmi a si ti kha an hngalh i ti. Minung kan sinak ah khoika ram kan um hmanh ah kai za cang ti um lai lo. Tam tuk ka nei ti zong um lai lo. Amah belte cu minung kan khuasaknak cio ah hin zeimaw caan ah kan van chambau deuh caan a um. Zeimaw caan ah kan i ruahchanmi nak tam deuh in Pathian nih thluachuah kan pekmi caan a tampi. Leicen kanmah hna zong kan si ko. Pathian nih ruah lo pin kan i ruah lo tuk ning in kum khat chungah thluachuah rel cawk lo in kan pek caan a um. A zeimaw caan ah tiah kan van chambau deuh caan zong a um. A zeimaw caan ah minung lungthin cu ani sin khin dawtnak ka hmuh lai, ani sin in tiah kan i ruahchanmi ning in a kal lo caan zong a um. Anmah sinin thangṭhatnak kan hmuh lai tiah kan ruahmi sinin thangchiatnak kan hmuh caan zong um ko. Sihmanhsehlaw cu vialte cu buaktlak tein a hmu zia thiam i a tuar zia thiam kho ding cun zeidah a biapi bik tiah cun Khrih nih amah hmuh ning, amah lungput kha a kan cawnpiak a hau. Zei he dah ka tahchunh tawn tiah cun cawleng hnuk khi kan hmuh tawn i ka le hin. Cawleng khi cawpa nih an hnu i caw ṭha tein tin dan pek cangmi cawleng hnuk a thiam cangmi pahnih an kal ah tluang ngai. Le cawtum note kha hrem rih lomi cawtum kha cawleng an van hnuhter ah cun a ngah lo. He ti a ngah lo caah an hrem an hrem i an liang ah thabuan van khin i cawleng an van hnuhter bak cun a hnu ka thiam deuh ro rih lomi nih khan duhpau in lamthlang lei na kal ai tim. Mah cu hika pa nih khan a rak ṭhing ve. Hika pa nih khan a rak ṭhing ve i a re zong thei ngai la ṭhingtu pa zong kha. Asinain a van cawn i cawleng nu cu a van cawn i a cawn lamang a cawn lamang i an khin ka cawleng a hnu ka i a thiam lo ngaimi kha a rau deuhdeuh a van zin deuhdeuh a rau deuhdeuh a zin deuhdeuh i a donghnak ah cun tluang tein a hnuk. A hnuh lawng si loin zeidah a can tiah cun amah kha saupi a van hnu ahcun a dang hrem rih lomi an van hrem i cawleng an van hnuhter tikah amah kha a thiam lomi cawnpiaktu ah ai cang ve. Amah kha a van hnuk kami a control tu a ṭhingtu ai cang ve. Cucu nun cawn kan timi cu si. Cucaah Paul nih zeiti? Tam deuh ka neih ah siseh, chambau deuh ka um ah siseh, thong chung ka um ah siseh, leng i ka um ah siseh, thangṭhatnak ka don ah siseh, thangchiatnak ka don ah siseh, Pathian sinah hin zeitik hmanh ah ka vui hram bal lo. Zei ruangah cu Khrih lungput cu Khrih nih a ka cawnpiak i a ka cawnpiaktu Jesuh Khrih thawng in zeizong vialte hi ka tuar khawh i chambau ka thei i a hleihluat neih ka thei i luat ka thei i thongtlak ka thei i thangchiat ka thei i thangṭhat zong ka thei i cu vialte lakah thangchiatnak siseh thangṭhatnak siseh luatnak siseh hremnak siseh thongtlaknak siseh kan nun a rawktu si bal lo. Zeicah kan nih caah cun nun cu Khrih a si. Cucaah Bawipa nih a kan kawhchan kha ka phan kho sual lai lo tiah midang kha tlik zuamnak hmun ah rak i tel u tiah sawm lengmang ṭung in keimah kha hnonmi ka si sual nak hnga lo kawltung lei panh in ka tli ka tlik tikah hin thli sawsawh ka thawng lo i kai thawng tikah keimah le keimah kai thawng. Cucu nunzia a thiammi hna nun a si i vawlei cungah zei bantuk harnak an ton zongah kan ram a si lo, kan khualtlawnnak a si ti thei in vancung rammi kan si i kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lainak kha ngang ngan ngai in kan hnga caah vawlei ah kan tuarmi harnak vialte hi van ah kan sui luchin a dawhtertu an si ti kha Filipi cauk nih kan cawnpiakmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Sual ruangah a thi ding kan si lio caan ah zungzal nunnak kan co khawh nakhnga ding caah neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak khamh haumi kan si hmanh kan i hngalh hlan ah khamh haumi kan si a kan hngal i khamhnak kan co ṭhan khawh nakhnga ding caah nunnak tiang liam in a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfah ṭhatnak le vulei ah pa duhnak kha kan duhnak ngan bik ah kan chiah khawh ve nakhnga ding caah le Pathian nih a kan kawhhnawh chan kan tlamtlinh khawh nakhnga ding caah kan chungah kan hmelchunh i Pathian biatak chungah kan hruai i fim a kan chim a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah zungzal dong ti lo in hun camcin ko seh. Amen.